G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve htaꞈ mawˬ gaˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo maˇ daꞈ kehˬ ve hk'aˬ yaꞈ g'awˆ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ mawˬ gaˇ ve pa taw, k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui a ma te daꞈ kehˬ tuˬ maˇ te ve le, daꞈ kehˬ ve htaꞈ mawˬ gaˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ chehˇ taˍ kaꞈ, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ te le. Chi hk'e law k'o hk'e leh, awˬ ti oˇ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo daꞈ la kehˬ la tuˬ ve chi haˍ ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ kaꞈ maˇ te le. Yaꞈ hk'aˇ shu k'ai k'ai laˬ laˬ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ nyi leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ chi aꞈ kehˉ uiˍ la ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te le. Shu aꞈ ceh laꞈ naw juˇ a leh k'oˆ toˇ chehˇ ve, shu aꞈ ceh laꞈ naw juˇ a leh ngaˬ hui tcuh chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ maˇ tu te ve law k'o, nawˬ mawˬ gaˇ ve uiˍ la mvuh la tuˬ ve, nawˬ mawˬ gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ la tuˬ ve uiˍ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e le le, ngaˬ maˇ te k'o a shu te tuˬ le. Ngaˬ ve ceuˇ caˬ awˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ to maˇ tu te law k'o, shu aꞈ ceh teˇ k'oˆ chehˇ law k'o, shu aꞈ ceh venˇbaˆ taˍ chehˇ law k'o, uiˍ la mvuh la kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve, oˇ ve htaꞈ tu leh ngaˬ huiˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve teˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ceuˬ le le, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh te laˇ ve htaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh te te ve yoˬ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chiˇ mvuh keunˍ ve htaꞈ g'a cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ te te ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ ceuˬ le le nawˬ hpanˍ nawˬ ceˬ taˍ ve nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh chaw yaˇ maˇ heˆ law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'awˇ yuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh maˇ g'a ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw mawꞈ k'aw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ taˍ tsuhˇ taˍ ve chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ laˬ leh, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui bon kawˇ awˬ g'aˇ piˇ la peuˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo caˉ leh Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve teˇ te leh, ka naˉ uiˍ ve hiˉ hk'a gaˬ Saˍmo-eˍlaˆ awˬ to ve awˬ lawn laˍzaˍvaˍ oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a shu hpehꞈ ve le. Haˍnaˆ ve yaˇ paˍ, G'uiˬsha geh lo lawˬ yuˬ taˍ ve, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ leh piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ. Chi pa taw, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ laˇ k'oˆ ve hk'e, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw k'awꞈ tanˇ piˇ leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yehˇ ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha yehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ awˬ meh cawˬ jaˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ ve Saˍmo-eˍlaˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, ka naˉ uiˍ ve k'awˇ te leh, ka naˉ uiˍ ve 15 hk'a gaˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw le, jawˇmawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ yawˇ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hk'e le, jawˇmawˇ cawˬ gaˇ ve, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ te ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ oˇ hk'e te gaˇ la ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ hui ve jawˇmawˇ, yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ shiˍ laˬ sheh laˬ piˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ taˉ leh, yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve mawˬ a ve chaw yaˇ jawˇmawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw G'uiˬsha geh lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ piˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pawˇ lawˉ hpehˇ hk'a shuˍ shuˍ te k'oˆ te yaw jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ leh jawˇmawˇ te tcuh chehˇ ve awˬ hk'aw nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ ponˬ leuˉ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca bawˆ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi maꞈ yaˇ shawˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maꞈ yaˇ shawˍ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ bawˆ daꞈ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw Saˍmo-eˍlaˆ maˇ gaˬ la sheˍ le, tuˉ taˇ tuˬ ve G'uiˬsha tuˉ taˇ leh bon lawˬ tuˬ ve law a ve maˇ gaˬ la sheˍ. Hpiˇliˇtiˆ chaw k'o g'aˇ hteꞈ hehˇ jaˇ-oˬ le, cawˇ awˬ shaˍ te k'o shaˍ kuˬ heuˆ a laˇ ve maꞈ hk'eu gu a ve cawˇ awˬ chaw eꞈ chaw maˇ te k'o g'aˇ hteꞈ kuˬ laˇ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nyi a nyi k'o, poˬ htoˇ viˇ leˇ viˇ leˇ yoˬ le, naˍ hpuiˇ ve hk'e kaˆ iˉ kaˆ hk'aw tiˆ maw leh kaˆ ve hk'e le viˇ leˇ viˇ leˇ hpaw ve te ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve cawˇ ve ca cawˇ ve ca vaˇ daꞈ tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ tawˆ e te chehˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi yawˇ mawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, oˇ, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ lawn maˇ taˍ-oˬ. Saˍmo-eˍlaˆ chi na-e jaˇ. Chi hk'e te te chehˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpaw tuˇ peu eˬ la tuˬ ve hkiˉ jaˇ. Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ maˇ g'a bawˆ la, bawˆ maˇ g'a la ve dawˇ leh, teˇ pawˆ teˇ Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi tuˉ taˇ tuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ tuˉ taˇ sheˍ ve k'o, yawˇ tuˉ taˇ leh aˬ miˍ hteꞈ leh mvuhˇ hk'awˇ daweh oˇ tuˉ a leh oˇ toꞈ a laˇ ve teˇ hk'e te Saˍmo-eˍlaˆ gaˬ la ve, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te ve le nawˬ. Saˍmo-eˍlaˆ-oˬ, nawˬ haˆ maˇ gaˬ la mawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˇ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ kawˆ leh hpaw e te chehˇ ve pa taw, nyi ma awˬ g'aˇ maˇ g'a leh nyi ma awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve nawˬ htaꞈ law maˇ g'aˇ leh, ngaˬ tuˉ taˇ tuˬ ve chi g'a tuˉ taˇ sheˍ-oˬ. Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tuˉ taˇ tcuh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ ceh te tcuh ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ paw hkuˇ maˇ te tcuh. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve law tehꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha teˇ caˉ Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ chi hk'e yaw piˇ ve. Peuˬ taˉ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca shoˍ shaꞈ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ fawˆ mehˍ laˇ chehˇ ve, fawˆ mehˍ laˇ jaw ve Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ ca bawˆ e tuˬ G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ teˇ caˉ te ve laˇ leh, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, K'ai leh Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ hk'a peu-eˬ ca dawˆ pehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ leuˉ tcuh leh to nuˇ to shaˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ mehˍ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ca k'oˆ law k'o, hk'a laˇ hpaoˍ hpa hk'e le ve le. Oˇ hk'e ca te k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ leuˉ tcuh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ yaˇ shawˍ ve leh k'ai ve yoˬ. K'ai leh Aˍmaˍlehˆ chaw bawˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Bawˆ g'aˇ leh, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi hk'awꞈ e k'awꞈ te le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw ve jawˇmawˇ htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ k'o, hk'e te leh Aˍmaˍlehˆ chaw ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ, g'aꞈ hk'awꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw jawˇmawˇ kaꞈ sheh hk'awꞈ laˇ ve, hpeh sheh hk'awꞈ laˇ ve, oˇ hk'e te ve laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve. Oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ geh gaˬ la leh, laˬ leh k'oˆ ve, Hk'aˬ hk'e k'ai le? Oˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le teˇ ceuˬ le le ngaˬ te taˇ peuˬ mehˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ ponˬ leuˉ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve. Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, mawˇ awˬ hk'aˆ jaˇ awˬ kuˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma hkawˇ le? Lehˬ, aˉ cheꞈ hkawˇ, yawˬ ehˉ hkawˇ, nuˇ hkawˇ, mawˇ awˬ hk'aˆ jaˇ awˬ g'aꞈ hpoˆ a ve awˬ hkawˇ kuˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma hkawˇ le? Oˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e leh tuˉ taˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ Aˍmaˍlehˆ mvuhˇmiˬ ca bawˆ e htaˇ, tuˉ taˇ tuˬ ve chi teˇ g'uiˬ to nuˇ to shaˆ chi teˇ g'uiˬ daꞈ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, ngaˬ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ leh, G'uiˬsha tuˉ taˇ te ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi Saˍmo-eˍlaˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve k'o, oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Nawˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'oˆ uˉ peunˍ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve lawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ dawˆ pehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi yaꞈ nyi k'awꞈ teh leh, k'awꞈ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ ve, jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpeh sheh hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ponˬ leuˉ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh laˇ ve aˉ yaˇ chi htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ leh, ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, keunˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ leuˆ yuˬ peuˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ teˇ hk'e hpfuhˆ k'oꞈ yaˇ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ k'ai leh hk'a peu-eˬ ca dawˆ pehˍ, taˇ leuˉ tcuh, to nuˇ to shaˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ dawˆ pehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi awˬ hk'aw leh to nuˇ to shaˆ k'awꞈ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'o, leh awˬ yawˇ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw Saˍmo-eˍlaˆ na piˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha tuˉ taˇ te ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi g'a tuˉ taˇ ve, tuˉ taˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, tuˉ taˇ ve htaꞈ loˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, yawˬ ehˉ daꞈ ve, nuˇ daꞈ ve, aˉ cheꞈ daꞈ ve chi hk'e le shu shu peꞈ peꞈ ve law k'o, G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ ve ngaˬ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Chi ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ g'a kaˇ htaˇ, Oˇ, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ nawˬ meh cheuˬ jaˇ law le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ hk'aˇ kaꞈ nawˬ na g'a puiˉ jaˇ law vaˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ teˇ caˉ te leh chi hk'e maˇ k'oˆ piˇ tcuh k'o, Taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha maˇ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ leh nawˬ G'uiˬsha te piˇ a dawˇ ve chi G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi chaw hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ te leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, Sawˉluꞈ-aˬ, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, jawˇmawˇ te ve aˉ yaˇ ngaˬ yuˬ ce tuˬ, ngaˬ yuˬ baˬ ve yoˬ, nawˬ maˇ te tcuh, ngaˬ yuˬ hk'awꞈ e ve k'oˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve. Aˬ, nawˬ chi ngaˬ tuˉ taˇ tuˬ ve dawˇ nawˇ leh yuˬ hk'awꞈ laˇ la le, g'aꞈ hk'awꞈ laˇ la le, a lo nyi ma sha jaˇ lehˬ jaˇ, G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha chi dawˆ pehˍ k'oˆ laˇ k'o, g'a dawˆ pehˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ leh yawˇ tuˉ taˇ G'uiˬsha maˇ k'oˆ ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ leuˉ le nawˬ na yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, chi pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te piˇ law k'o nyi ma sha ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te piˇ law k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve dawˇ ve taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve awˬ maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha nawˬ ve nyi ma beuˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ hk'a dehꞈ kaˇ leh te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ leh nawˬ G'uiˬsha ca te piˇ a dawˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ piˇ dawˇ ve chaw taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha maˇ ha lehˬ mehˍ le. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tcuh le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˬ ehˉ maˇ heˆ k'o nuˇ, awˬ meuˍ awˬ meuˍ hkeh tuˉ taˇ ve awˬ chu awˬ shaˉ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve laˇ. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve laˇ. G'uiˬsha lehˬ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˉ leh tuˉ taˇ tuˬ aꞈ kehˉ dawˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ, Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi hk'e hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, jawˇmawˇ te tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ baˬ ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ te leh 15 hk'a gaˬ ngaˬ hui oˇ hk'e g'a mawˬ ve, 9 maˬ te 15 hk'a gaˬ oˇ hk'e g'a mawˬ ve. Peuˬ leh, ka naˉ uiˍ ve 16 te leh Saˍmo-eˍlaˆ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ awˬ hk'aw hk'a gaˬ, jawˇmawˇ Daˍviˆ Sawˉluꞈ awˬ ta k'awꞈ leuˆ taˆ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh ponˬ laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ a le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e nyi a le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Daˍviˆ chi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ g'aꞈ dawˆ pehˍ la chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, yawˇ g'a dawˆ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve, Sawˉluꞈ zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve huiˍ ve, zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ Daˍviˆ awˬ paˇ jaˆ loꞈ la leh aˉ poꞈ meuˇ kaꞈ shawˆ chiˇ ve leh, oˇ maˇ jawˇ maˇ gaˬ huˉ a leh k'oˆ piˇ ve le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chehˇ dawˇ yaꞈ leh tiˇ pehˍ tuˬ ve ngaˬ ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˆ pehˍ a dawˇ ve law k'o nyi a nyi le, yaꞈ nyi nawˬ ve aˉ poꞈ meuˇ kaꞈ ngaˬ shawˆ ve law mehˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˆ pehˍ gaˇ ve law hk'e k'o ngaˬ dawˆ pehˍ g'aˇ-oˬ tehꞈ, Daˍviˆ chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve aˉ poꞈ shawˆ laˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ nyi ma sha ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ naˍ maˇ pfuhˍ ve chaw ve aˉ poꞈ htaꞈ ngaˬ shawˆ ve laˇ ve law. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve law. Ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh, Daˍviˆ chi G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve mehˍ le. Chi hk'e ve pa taw leh G'uiˬsha chi Daˍviˆ htaꞈ haꞈ ve, Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve. Chi pa taw leh yaꞈ sheh g'aw k'ai ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ leh jawˇmawˇ te tcuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nyi a nyi, yehˬ miˉ hk'aw nyi tawˆ e nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ chi oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw heh puiˉ hk'aw lo te toˇ htaˇ G'uiˬsha te tcuh ve hpaˍ aˉ poꞈ k'o te ve mvuhˇ oˇ hk'e le ve yawˇ g'a mawˬ ve. Ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ leh jawˇmawˇ te tcuh laˇ ve ngaˬ chehˇ ve yehˬ awˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ve yehˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ k'o hk'e leh, aˉ poꞈ k'o ceh ca te teh ve aˬ, nyi ma maˇ sha neˬ maˇ ha lehˬ neˬ, chi pa taw leh ngaˬ bon yehˬ te a k'oˆ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ te a k'oˆ ve. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Naˍtanˍ cuˇ leh Daˍviˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ la hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ nyi ma ngaˬ haꞈ leh chi taw taw ve ngaˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ ve bon yehˬ maˇ g'a te, ngaˬ maˇ te tcuh k'oˆ ve. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ jaˇ. Kaoˍliˍ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˬ leh bon yehˬ ca te piˇ toˇ ve, teˇ ceuˬ cawˬ tiˉ cawˬ ve kaꞈ bon yehˬ te keu aˉ piˇ pa taw leh nyiˇ ceuˬ cawˬ hpehꞈ ve le. Bon lawˬ paˍ maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ, g'awˬ caw te leh awˬ hoꞈ ha caw te k'o leh meuˇ k'o hk'e leh bon yehˬ lonˉ te teh aˉ piˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ, a lo taˇ ve k'oˆ leh taˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh laˇ. Hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ law k'o, Daˍviˆ bon yehˬ te k'oˆ ve maˇ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, Kaoˍliˇ bon yehˬ taˇ te tcuh k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Daˍviˆ bon yehˬ te k'oˆ ve maˇ daꞈ ve mehˆ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ htaꞈ ngaˬ bon yehˬ maˇ te tcuh k'oˆ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ maˇ heˆ k'o. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo bon moˍ laiˉ moˍ tawˆ la ve, bon yehˬ laiˉ maˬ tawˆ la ve, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Awˬ leh meuˇ k'o g'awˬ yaꞈ daꞈ leh g'awˬ dawˆ daꞈ leh g'awˬ teˇ daꞈ leh bon yehˬ teˇ nyiˇ maˬ g'awˬ te teh leh chi G'uiˬsha loˍ cawˇ ve nyi le. Bon yehˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ bon yehˬ te ve Daˍviˆ chi hk'e taw taw nyi ma cawˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ htaꞈ ngaˬ bon yehˬ maˇ te tcuh laˇ mehˍ taˇ te k'oˆ ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nyi tuˬ a yiˉ uiˍ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Nawˬ htaꞈ te leh nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ jawˇmawˇ te leh uˉ peunˍ ve awˬ leh maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ htaꞈ chi hk'e awˬ bon naꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ jawˇmawˇ g'a te tuˬ k'o, co co taiˍ taiˍ jawˇmawˇ g'a te tuˬ maˇ peuˬ maˇ leh k'o, chi htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ nyiˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la na teˇ mvuhˇmiˬ luˬ k'ai shoˆ k'ai awˬ kaꞈ awˬ hawˉ teˇ mvuhˇmiˬ leuˉ a leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ jawˇmawˇ g'a te chehˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw la ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ suh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ co co taiˍ taiˍ jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, Daˍviˆ G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, Daˍviˆ G'uiˬsha haꞈ ve chaw chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Daˍviˆ yaꞈ nyi miˬ k'oˍ k'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o venˇbaˆ te ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi caˉ leh Daˍviˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi gaˇ ve, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ le, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ bon g'a ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Daˍviˆ chi G'uiˬsha chi taw taw haꞈ leh, G'uiˬsha chi taw taw yonˍ leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh chi taw taw g'aꞈ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ bon chi taw taw piˇ chehˇ kaꞈ, maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ law k'o, oˇ htaˇ teˇ co-e chi jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ chi, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ chi, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ shawˍ leh maꞈ yaˇ shawˍ leh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ hui hk'e ceh maˇ uiˍ, yawˇ hui hk'e ceh maˇ hehˇ ve htaꞈ bawˆ yuˬ leh, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ shaˍ te k'o shaꞈ uiˍ la tuˬ ve te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e. Hk'e law k'o hk'e leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi hk'e le ve, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ ve maꞈ poˍ, yawˇ ve maꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, Aˍmonˍ chaw htaꞈ bawˆ chehˇ ve, Aˍmonˍ chaw, Aˍmonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ bawˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ chi awˬ maꞈ yaˇ maꞈ poˍ haꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ-oˬ, taˇ laˬ, nawˬ aˉ suhˉ teˇ pawˆ maꞈ ca te la htaˇ kaꞈ laˬ hkui nawˬ a shu bawˆ pehˍ a te ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui hkiˉ jaˇ, nawˬ ngaˬ hui haꞈ jaˇ, chi pa taw nawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw nawˬ hawˉ yehˬ hk'aw hk'a chehˇ taꞈ ngaˬ hui ca bawˆ a, nawˬ laˬ tuˬ maˇ loˍ le. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ oˇ hk'e te hpehˇ taˍ piˇ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ leh yawˇ maꞈ yaˇ maꞈ bawˆ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ, yawˇ kanˉ taˇ ve law. Chi pa taw teˇ nyi hk'e htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la leh yehˬ hk'oˆ taˆ e leh, ca tuˇ nyi guiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ co paˇ teˇ yehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Beˍtaˍsheˍbaˆ, Baˍtaˍsheˍbaˆ k'oˆ laˇ, Beˍtaˍsheˍbaˆ le. Beˍtaˍsheˍbaˆ yaˇ miˇ ma iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve. A lo yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ, yawˇ hk'awˇ faˍ jaˇ awˬ leh meuˇ yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ kuˬ laˇ leh yawˇ geh teˇ geh zuhꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh zuhꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Beˍtaˍsheˍbaˆ yaˇ hu e ve yoˬ. Beˍtaˍsheˍbaˆ yaˇ hu laˇ ve mehˍ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma oˇ ve jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ ca hk'awˇ hto piˇ la ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi chi ve g'a kaˇ laˇ teˇ htaˇ, oˇ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, teˇ pawˆ yawˇ nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ law. Awˬ lawn k'o, Beˍtaˍsheˍbaˆ ve awˬ hpawˇ maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ, maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ chi ka tiꞈ yeˬ leh maꞈ bawˆ chehˇ ve k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ ta, jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ ta k'ai leh maꞈ bawˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi yawˇ chi maꞈ poˍ miˇ ma geh k'awꞈ ca zuhꞈ leh yaˇ hu sheˍ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Maꞈ poˍ a kuˬ hk'aw ve haˉ k'awꞈ laˇ le. Nawˬ maꞈ bawˆ chehˇ kaꞈ haˉ k'awꞈ laˇ, haˉ hk'awꞈ k'awꞈ ca guiˇ laˇ. Haˉ hk'awꞈ k'awꞈ ca guiˇ la leh jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a na nyi maꞈ bawˆ ve awˬ lawn ca na nyi sheˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh chi hk'e ceh tiˉ na uˉ te daꞈ ve nawˬ k'oꞈ leh haˉ hk'awꞈ ca zuhꞈ. Maꞈ poˍ oˇ ve maˇ k'awꞈ e mehˍ le. Oˇ yehˬ miˉ hk'aw ceh zuhꞈ baˬ ve. Chi hpaˇ maˇ hpehꞈ law, maˇ zuhꞈ laˇ k'o maˇ hpehꞈ law. Chi pa taw shawˉ peuˬ hk'e te haˉ k'awꞈ gaˬ zuhꞈ g'a hk'a dehꞈ k'awꞈ taw bvuhˆ piˇ a leh, nawˬ k'awꞈ leh nawˬ miˇ ma geh hk'a ca zuhꞈ e. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve maꞈ yaˇ oˇ chi taw taw hkanˍ leh maꞈ bawˆ chehˇ ve, ngaˬ maꞈ poˍ hpehꞈ ve awˬ hk'e leh haˉ hk'awꞈ k'awꞈ la leh hti caˇ hti dawˬ te leh ngaˬ miˇ ma geh chi hk'e te zuhꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ ca te cawˇ ve maˇ heˆ vaˬ, maˇ te keunˍ vaˬ k'oˆ leh, maꞈ poˍ chi maˇ zuhꞈ k'oˆ ve. Maˇ zuhꞈ ve a pa taw jawˇmawˇ Daˍviˆ chi yaˇ hu a ve chi nawˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ g'a ve a pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Maꞈ poˍ chi ve hpaˇ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ piˇ a leh oˇ k'awꞈ yuˬ k'ai leh yawˇ awˬ hk'oˆ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ tcuh ve k'o, chi ve hpaˇ oˇ maꞈ bawˆ hehˇ jaˇ kuiˬ hpehˇ keu a leh bawˆ pehˍ tcuh k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ kaˇ ve ve nawˬ htaꞈ dawˆ pehˍ k'oˆ ve liꞈ yuˬ leh nawˬ k'ai ve k'o, nawˬ dawˇ maꞈ poˍ chi hpaˇ Daˍviˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh nyi ma k'aw leh, Daˍviˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh taˍ uiˍ leh, Daˍviˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh chiˇ mvuh ve le. Liꞈ bvuhꞈ leh yawˇ laꞈ sheh hk'aw piˇ a ve a, yaꞈ k'aw k'aˇ ceh yawˇ hpeuꞈ nyi nyi cawˇ ve k'o, yawˇ hpeuꞈ nyi lo hk'aˬ hk'e le, oˇ chaw ngaˬ suh tuˬ teˇ chehˇ law vaˬ tehꞈ yawˇ mawˬ cawˇ ve k'o, yawˇ shiˍ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ hpeuꞈ. Daˍviˆ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˇ ve maꞈ yaˇ maꞈ bawˆ chehˇ ve, yawˇ a yiˇ te chehˇ ve, a yiˇ te jaˇ ve maꞈ poˍ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e le ve a kaꞈ Daˍviˆ chi oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ suh tcuh ve k'o, chi hk'e te laˇ leh, oˇ maꞈ poˍ chi mvuhˇmiˬ awˬ ta nyi ma cawˬ jaˇ ve, maꞈ bawˆ hehˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ Daˍviˆ yawˇ haꞈ shaˉ ve te shiˍ ve k'o, teˇ pawˆ lehˬ le. Daˍviˆ yawˇ haꞈ shaˉ ve te shiˍ leh maˇ dawˇ haˍ-oˬ naˉ yaˇ hu a ve oˇ ve kaꞈ, yawˇ yaˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ-oˬ law teˇ pawˆ yawˇ awˬ hpawˇ suh ve le. Chi hk'e ve a pa taw leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ chehˇ sha chehˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Naˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ leh k'ai leh jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ ca hto piˇ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ geh laˬ leh Naˍtanˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw sha hteˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma. Yawˇ awˬ hk'e leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ mehˇchawˇma oˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve kaꞈ, yawˇ k'awꞈ hiˉ yuˬ ve yuˬ k'ai shiˍ piˇ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw k'oˆ leh, Naˍtanˍ chi jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ chi hk'e ca k'oˆ piˇ la ve le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Po htoˇ, po htoˇ, ngaˬ uˉ peunˍ ve ngaˬ mvuhˇmiˬ hk'aw chi hk'e taw taw ve chaw kaꞈ cawˬ sheˍ ve laˇ. Hk'aˬ le, yuˬ g'aˇ, yawˇ suhˉ jehˬ, yawˇ te baˬ k'oˆ laˇ chi. Oˇ ve awˬ nawˬ yoˬ-e tehꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ jaw hk'oˆ meuˇ kaꞈ jaˇ-e ce la ve le. Mvuhˇ hk'aw duˬ-e oˇ piˇ htawˇ hawˉ ce teh sheˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ aˬ maꞈ poˍ chi taw taw haꞈ leh, mvuhˇmiˬ awˬ ta chi taw taw a shaꞈ taˇ leh maꞈ te chehˇ ve kaꞈ, nawˬ shu miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ nawˬ k'awꞈ hiˉ yuˬ laˇ ve, nawˬ miˇ ma awˇ ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ, shu miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve ceh kaꞈ nawˬ k'awꞈ hiˉ yuˬ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ te peuˬ, sha hteˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ awˬ to jawˬ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, g'a te yaꞈ jaˇ peuˬ lawˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh ceh te lawˬ hpehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ bvuhꞈ ve le, ka naˉ uiˍ ve 32 leh Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 51 yaꞈ ca nyi nyi. Jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve pa taw G'uiˬsha chi Naˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, nawˬ te yaꞈ peuˬ ve chi htaꞈ nawˬ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ lawˬ hpehˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ law. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ nawˬ. G'uiˬsha chi haꞈ lu diˬ jaˇ ve k'o, Ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ nawˬ, jawˇmawˇ Daˍviˆ-oˬ, nawˬ te yaꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha leh jawˇmawˇ Daˍviˆ hawꞈ daꞈ-oˬ le, cawˇ daꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ-oˬ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hk'e kaꞈ, nawˬ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ te yaꞈ ve pa taw, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai kuiˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te yaꞈ law k'o, awˬ pa yaˇ jawꞈ maˍ ve hk'e le ngaˬ nawˬ htaꞈ jawꞈ maˍ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'e ngaˬ nawˬ htaꞈ jawꞈ tuˬ ve, chi teˇ hkui nawˬ haˉ chaw te leh hu a ve yaˇ, Beˍtaˍsheˍbaˆ geh hu a ve yaˇ chi teˇ g'aˇ paw la ve awˬ hkuiˉ puiˍ yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ maˇ g'a heuˆ mehˍ, suh tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ chi ve taˍ paw la laˇ leh, paw tawˆ la laˇ kaꞈ chehˇ haˍ leh naˬ ha laˇ ve k'o, oˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ chi dawˇ haˍ jaˇ mehˍ. Yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ shiˍ ve, yawˇ te yaꞈ ve yawˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ chi yawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yawˇ shiˍ ve teˇ pawˆ teˇ yawˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ pa leh, caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ te leh caˇ tuˬ ce leh bon g'aˇ hteˇ lawˬ ve G'uiˬsha geh a bon lawˬ ve, hkawꞈ nyi suhˍ nyi gaˬ ve awˬ leh meuˇ yaˇ oˇ ve suh ve, yaˇ oˇ ve suh pa taw jawˇmawˇ Daˍviˆ chi hk'e te aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ pa leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kehˬ ve k'awꞈ veuꞈ leh caˇ tuˬ caˇ ve k'o, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te g'a ve le k'oˆ ma le. Yaꞈ sheh htaˇ k'o yaˇ naˬ htaˇ k'o caˆ k'oˆ kaꞈ maˇ caˇ k'oˆ ve, chi teˇ hkui yaˇ suh laˇ leh teˇ pawˆ teˇ ha lehˬ a k'a teˇ pawˆ teˇ caˇ tuˬ caˇ k'ai ve chaw, aˬ htoꞈ ma te leh hk'e te g'a ve le. Ngaˬ ve lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ na laˇ-oˬ leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le yawˇ te laˇ peuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ caˉ leh bon lawˬ k'ai kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ chi tawˇ chi hk'e hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ jawꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ paw la ve Beˍtaˍsheˍbaˆ geh ve, Beˍtaˍsheˍbaˆ geh ve suh ve, nyiˇ hk'e teˇ hk'e k'awꞈ jawꞈ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ venˇbaˆ pa taw leh G'uiˬsha jawꞈ ve nyiˇ hk'e teˇ hk'e hk'aˬ hk'e te jawꞈ ve le. Aˍbaˆ Sawˉluꞈ, Aˍbaˆ Shaˍlonˍ k'oˆ ve, Aˍbaˆ Shaˍlonˍ k'oˆ ve awˬ nyi ma le, Htaˇma k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ cawˬ ve pa taw, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ Aˍmoˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma awˬ kaˍ nu ve teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ chi Htaˇma chi daꞈ jaˇ ve pa taw leh, oˇ awˬ zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve yawˇ ve awˬ nyi ma hk'e le ve naˉ. Hk'e pa taw teˇ nyi hk'e htaˇ yawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo gu loꞈ la leh yawˇ behˇ ve k'o, yaˇ miˇ chi htaꞈ yawˇ behˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ teˇ geh zuhꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ chi htaꞈ yawˇ chaꞈ naˍ jaˇ, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ chi pa taw g'aꞈ k'oˬ sheˍ ve k'o, yaˇ miˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ geh ngaˬ g'a zuhꞈ ve pa taw ngaˬ nawˬ miˇ ma g'a hpehꞈ ve k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve, chi hk'e maˇ heˆ law k'o ngaˬ shu chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e te shu a mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ tuˬ le k'o, oˇ hpaˇ maˇ na, Aˍmoˍ oˇ ve maˇ na le. G'aꞈ k'oˬ ve yaˇ miˇ oˇ ve chi pa taw leh, Aˍbaˆ Shaˍlonˍ chi nyi ma zuhˆ jaˇ ve yawˇ nyi ma chi hk'e te laˇ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ hk'e htaˇ gaˬ leh oˇ, yawˇ hti caˇ hti dawˬ hk'a te caˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve yaˇ paˍ hk'a peu-eˬ kuˬ laˬ ve. Kuˬ laˬ leh yawˇ kanˉ hk'a gu a ve chi Aˍmoˍ chi dawˆ pehˍ tuˬ te ve. Yawˇ hk'a dehꞈ gu a leh, oˇ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve yaˇ paˍ gaˬ la peuˬ laˇ teˇ htaˇ, Aˍmoˍ k'oˆ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ Aˍbaˆ Shaˍlonˍ chi dawˆ pehˍ ve k'o, dawˆ pehˍ leh hpaw e ve. Oˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ chi chehˇ k'ai chehˇ laˬ laˇ leh nyi ma haˍ jaˇ mehˍ, yawˇ yaˇ paˍ Aˍbaˆ Shaˍlonˍ chi htaꞈ le, dawˇ nawˇ jaˇ chi pa taw maꞈ poˍ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ piˇ, k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ leh jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ tcuh yawˇ hk'aw yawˇ teˇ kaˬ chehˇ tcuh. Chi pa taw leh jawˇmawˇ Daˍviˆ yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ nyi ma maˇ sha, nyi ma maˇ sha leh awˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti te leh venˇ hk'aw chehˇ leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ g'aˇ hteꞈ yawˇ paˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ teh ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ yaˇ paˍ chi le, yawˇ paˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ teh ve, yawˇ paˇ g'aˇ hteꞈ shawˍ teh leh awˉ hk'awꞈ gaˬ laˇ leh, chaw maˇ laˇ ve pa taw, Aˍbaˆsaˍlonˍ chi jawˇmawˇ Daˍviˆ geh lawˬ leh, oˇ yawˇ gu teh kuiˬ awˬ ti k'ai leh, yawˇ jawˇmawˇ te ve k'o, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ ka mui te laˬ ve naˉ, awˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ a yiˇ te laˬ ve, ka mui te laˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ maˇ oˬ ve yawˇ geh nyi ma cawˬ ve k'o, chi pa taw yawˇ jawˇmawˇ te laˇ ve pa taw, oˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ g'a hpaw ve, chi ve teˇ pawˆ shehˆ hk'e teˇ hk'e G'uiˬsha jawꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ ve k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'e leh, Aˍmonˍ yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ dawˆ pehˍ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ g'a hkanˍ ve. Aˍbaˆsaˍlonˍ chi k'awꞈ k'awꞈ la leh, jawˇmawˇ k'awꞈ te laˇ ve pa taw, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ laˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ g'a hpaw tawˆ e ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma i hk'a peu-eˬ cawˬ, mvuhˇ hpehꞈ awˬ yehˬ hk'oˆ awˬ teˇ htaiꞈ shiˍ teh leh, aˉ po k'o te leh, teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ geh awˬ yawˇ yaˇ paˍ chi yawˇ ve awˬ pa miˇ ma geh hk'e te zuhꞈ ve k'o, shaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ, ngaˬ awˬ hk'e leh ngaˬ pa hk'e le ve jawˇmawˇ hpehꞈ cawˇ ve, ngaˬ jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ pa ve aˉ yaˇ kaꞈ ngaˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ ngaˬ pa miˇ ma kaꞈ ngaˬ miˇ ma yoˬ k'oˆ gaˇ ve cawˬ, yehˬ hk'oˆ chi hk'e te taw te ve le. Chi pa taw jawˇmawˇ Daˍviˆ g'a hpaw toˇ ve, oˇ htaˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpaw toˇ ve, haˉ k'oˍ g'a k'awꞈ hpaw k'awꞈ e ve oˇ le. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ maˇ g'a chehˇ, yawˇ venˇbaˆ te ve pa taw, k'awꞈ te leh oˇ hpaw gaˬ pa taw, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, Aˍbaˆsaˍlonˍ chi k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ la leh k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, Aˍbaˆsaˍlonˍ chi kaꞈ maꞈ yaˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve. Daˍviˆ nyi ma luˬ jaˇ le. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ jawꞈ piˇ ve, yawˇ te ve venˇbaˆ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw kaꞈ Daˍviˆ chi hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha jawꞈ piˇ ve chi htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw yawˇ nyi ma hk'aˬ ma naˬ kaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve mehˬ. G'uiˬsha yawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ, G'uiˬsha yawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ deˇ, G'uiˬsha yawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ hk'aiˉ, G'uiˬsha awˬ yawˇ te ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ chi htaꞈ hpehˇ laˇ mehˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e te lawˬ hpehˇ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve taˇ heꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e te hkui piˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chi hk'e te ciˍ yaˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ hpanˍ k'ai g'a leh, awˬ leh meuˇ caˉ leh jawˇmawˇ k'awꞈ g'a te k'ai leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ te ve co co taiˍ taiˍ g'a te chehˇ ve k'oˆ ve chi Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ te yaꞈ puiˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te yaꞈ la puiˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha chi taw taw haꞈ ve, G'uiˬsha chi taw taw chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha chi taw taw a yeˇ te ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui hteˆ poˬ leh venˇbaˆ haꞈ yawˇ te ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawꞈ ve shehˆ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ g'a hkanˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ suh ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh jawˇmawˇ k'awꞈ te ve kaꞈ g'a k'awꞈ suh ve, yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ chi htaꞈ pa taw leh g'a suh ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ leh te leh hkanˍ yuˬ hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ k'awꞈ caˉ te tcuh piˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui hteˆ poˬ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ te la puiˉ a ve law mehˍ tehꞈ shaˍ tiꞈ te leh, venˇbaˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ, venˇbaˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te tuˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui nyi ma sha ve htaꞈ ceh ha lehˬ leh g'aꞈ yuˬ ve maˇ te leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve a loˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve, nyi ma zuhˆ nyi ma maˇ sha ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha paˇ lo maˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Nyi ma zuhˆ nyi ma maˇ sha kaꞈ G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ leh, nyi haꞈ shaˉ la chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ paˇ lo ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh lo awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Daˍviˆ chi taw taw yonˍ yeˬ ve, yonˍ hehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ lawˬ hpehˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpehˇ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yehˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, nawˬ yawˇ htaꞈ jawꞈ kuiˬ jawꞈ cawˇ hk'e le jawꞈ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, dawˇ hpfuhˆ ve venˇbaˆ nawˬ hpehˇ piˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ yaꞈ gaˇ yaꞈ te yaꞈ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a ngaˬ hui g'a k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te puiˉ ve yoˬ. G'a te taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve hk'e, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpfuhˇ ve mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ law. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ mawꞈ k'aw hk'a biˇ k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la maˇ g'a, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ ve a naˍ a gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ na laˇ. G'a dawˬ chehˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ leh, naˬ taˍ kuiˬ awˬ ti lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.